Evet Mehmet Bey, uzun süre sonra Nissan'ın yeni bir modelinin içindeyiz. Şu anda genel müdürümüzle birlikte Antalya yakınlarında Nissan Note'u test ediyoruz. Yeni Nissan Note'u artık ne zaman satışa çıkacak ve yeni Nissan Note neler içeriyor anlatır mısınız? Sizden dinleyebilir miyiz? Tabii ki. Öncelikle hoş geldiniz diyoruz tekrar Antalya'ya. Yeni Note'u Kasım ayında satışa başlayacağız. Dünyada da Avrupa'da da geçtiğimiz 1-2 ay içerisinde satışına başlandı zaten. Aslında yeni Note biliyorsunuz daha önceki versiyonunda daha çok aileleri tasarımıyla BMPV'yi hedefliyordu. Yeni Note tasarlanırken açıkçası bu stratejiden vazgeçildi ve dolayısıyla eski Note'la tamamen farklı stratejiler tasarlanarak bu ürünün geliştirilmesine karar verildi. Yeni Note B segmentinde şu anda Türk tüketicisinin özellikle ihtiyaçlarını karşılayabilecek birçok özelliği barındırarak üretiliyor. Öncelikle tasarımından bahsetmek isterim. Özellikle tasarımına baktığınızda dış çizgilerde çok daha sportif ve agresif bir tasarımını görüyoruz ki eski Note'daki tasarımı daha klasik olarak değerlendirebiliriz. Ama yeni Note gerçekten dış tasarımıyla şu anda B segmentindeki rekabette kendini çok farklı bir yere konumlandıracak. Ve ilk etapta da aldığımız genel geri bildirimler çok pozitif şu anda. Tabii sadece tasarımla bırakılmadı. Yeni Note'un içine geldiğiniz zaman da özellikle fonksiyonellik, iç hacim ve sınıfında hiçbir markada sunulmayan teknolojik özellikleri de barındırıyor. Neler bunlar mesela? Hemen ben araya girsem, sınıfında sunulmayan teknolojik özelliklerde örneğin dün kameraları anlattınız bize. O dörtlü kamerayı en belirgin özelliklerinden biri. Çevresel görüş sistemini anlatır mısınız? Tabii. İki farklı temel unsur var aslında. Bir tanesi çevre görüş sistemi dediğimiz bir özellik. Aracın önünde, yan aynalarda ve arkada 4 kameradan oluşan bir görüş sistemi var. Bu aracı sizin kuş bakışı görmenizi sağlıyor. Özellikle arka tarafta bulunan lensin mesela görüş açısı 180 derece. Hatta bir insanın iki gözünün görüş açısından bile daha fazla. Bu kameralar vasıtasıyla ve sensörleri kullanarak aracın sürüş güvenliğini maksimum düzeye çıkaracak güvenlik destek sistemleri var. Bunlardan bir tanesi şerit takip uyarı sistemi mesela. Şerit takip uyarı sisteminde siz yanlışlıkla şeritten çıkar gibi olursanız sizi hemen uyarıyor ve diyor ki siz şeritten çıkıyorsunuz, dikkat edin. Bunun üzerine siz şoför yani kullanıcı bu uyarıyı dikkate alarak tekrar şeridine geri geçiyor. Şu arkamızdaki araba geçsin hemen bir örnek olarak yapalım. Evet. Bunun dışında kör nokta uyarı sistemi var. Bu da gene arka kameradaki görüş açısı ve sensörler vasıtasıyla kör noktaya giren bir araç var ise bunu size gösteriyor. Dolayısıyla gene kör noktalarda biliyorsunuz kazalarda çok önemli bir yeri var. Bunu da ortadan kaldırıyor. Bunun dışında hareketli nesne algılama sistemi var. Bu da özellikle alışveriş merkezi gibi yerlerdeki park alanlarından çıkarken aracın önünde, yanında veyahut da arkasındaki herhangi bir hareketli nesneyi sistem otomatik olarak kamera vasıtasıyla algılıyor. Sizi hem görsel hem de işitsel olarak uyarıyor. Dolayısıyla sürücü güvenlik anlamında maksimum bir güvenlik kalkanı içerisinde aracını kullanıyor. Çevre görüş kamerasının mesela diğer bir özelliği, özellikle metropol şehirlerde biliyorsunuz kaldırım yanındaki bu yükseltiler park esnasında veyahut da çıkarken genelde aracın yan taraflarına yanlışlıkla çarptığınızda bir hasar verebiliyor. Bunları da tamamen ortadan kaldırmış oluyorsunuz. Yeni Note'da gene yeni bir teknolojik özellik. Lastik basınç kontrol sistemi var. Bu da mesela benim başıma gelmiştir. 2-3 defa jant üzerine gidip lastiği değiştirmek zorunda kalıyorsunuz. Birçok tüketicinin de eminim başına gelmiştir. Bu sistem vasıtasıyla sizi araç uyarıyor. Hatta hangi tekerde, hangi lastikte hava basıncınızın az olduğunu dahi söylüyor size. Dolayısıyla bununla ilgili de olumsuz bir durumun ortaya çıkmasını engellemiş oluyorsunuz. Tüm bu özellikleri değerlendirdiğinizde
Aslında bu özellikler daha çok lüks segmentteki araçlarda tüketicilere sunuluyor biliyorsunuz. Ama B segmentinde bunu kullanıcıların hizmetine sunan ilk marka ve model Nissan Note oluyor. Peki Nissan Note'u siz Türkiye'de hangi motor ve donanım seçenekleriyle piyasaya sunuyorsunuz? Kısaca sayar mısın? Tabii ki. Mesela şimdi stop start sistemi devreye girdi. Tüm versiyonlarda standart. İlk etapta Kasım ayındaki satışa başladığımızda 1.2 benzinli düz vites ve 1.5 dizel düz vitesle başlayacağız. Önümüzdeki sene Nisan ayında gene benzinli Supercharge 98 beygirlik bir motor daha devreye girecek. Onda hem düz hem de otomatik vites seçenekleri olacak. Peki donanım seçeneği olarak demin saydığınız donanımlar vesaire nereden başlıyor? Donanımları bir hatırlatır mısınız? Tabii yeni Note'da 3 farklı versiyon olacak donanım paketi. Vizya, Tekna ve Platinum. Note'u Türkiye pazarı ile ilgili çalışırken en alt donanımda dahi biraz yüksek paketi tercih ettik. Çünkü artık kullanıcıların bu tarz yeniliklere açık olduğunu düşünüyoruz. Örnek olarak verecek olursak Vizya modelinden itibaren stop start sistemi mesela standart olarak sunuluyor. Aynı zamanda Eco Mod dediğimiz şu anda mesela aracı Eco Mod'da kullanıyoruz. Şehir içi kullanımlarda özellikle aracın yakıt sarfiyatını en aza indiren bir destek sistemi. O da aynı şekilde standart. Araçta Bluetooth, klima, bütün bu donanımlar en baz modelden itibaren standart olarak sunuluyor. Orta pakete geldiğimizde alüminyum alaşımlı jant, sis farları, otomatik klima, işte orta konsol, piyano bilek dediğimiz parlak siyah kaplama gibi ilave konfor özellikleri de katılıyor. Platinum ise artık teknolojide zirvenin olduğu bir versiyon. Onda da az önce bahsettiğimiz tüm güvenlik sistemleri standart olarak sunuluyor. Ayrıca Nissan Connect dediğimiz gelişmiş 5.8 inç ekrana sahip tamamen dokunmatik navigasyon sistemi de yer alıyor. Diğer bir özellik de gene tüm versiyonlarda gündüz görüş farları da standart olarak sunuluyor. Peki aracın fiyatını hatırlatır mısınız? Tabii 41.900 TL'den başlıyor. 1.2 Vizya MT modeli. Donanım ve paket seviyesine göre de fiyatlar yukarı doğru değişiyor. Ama özellikle tekrar vurgulamak isterim. En baz modelde dahi ABS, ESP, fren destek sistemi, altı hava yastığı, az önce bahsettiğimiz Eco Drive, stop start sistemi, gündüz farları, bütün bunlar standart olarak sunuluyor. Peki bu araçtan Türkiye'de bu yıl sonuna kadar ne kadarlık bir satış hedefliyorsunuz? Note'a şu anda Avrupa'da inanılmaz bir talep var. Hatta satışa başlamadan önce ön siparişlerle yaklaşık 15-16 bin civarında araba satılmıştı. Dolayısıyla tahsilatta eğer sıkıntı yaşamazsak bu sene 1000'e yakın adet satmayı planlıyoruz son 2 ayda. Önümüzdeki sene ise yaklaşık 4000 civarında bir satış planımız var. Tabii dediğim gibi tahsisat alabilirsek.